mae o'n cael ei adnabod fel y dyn sy'n sgorio'r goliau llachar. A mae o 'di gwneud eto am gol. Mae'n fydd y cwpan. Da chi'n cofio am Mickey Thomas, Ronnie Radford, ychwanegwch enw Nathan Craig. Bakare, camddiheibio i Declan Walker. Bakare chrymanu hi, yn odidog. I roi y tîm cartra yn ôl ar y blaen. Gol o'r safon ucha gan Michael Bakare. I ail gol o'r tymor. Mi ath o heibio i Declan Walker llawer yn rhy hawdd. Dda gan Walker at Wade, a mae'r golod wedi dod mas, a mae Wade wedi codi honna yn wefreiddiol dros ben Ryan Roberts. Y bas hir gan Walker, darganfod Wade a rhythro mas nath Ryan Roberts. Yn yr asgellwr yn ddigon celfydd a digon effro i godi honna yn berffaith dros i benne. Neb yn codi Declan Walker ar y middel cwrt sydd yn taro bwled o ergyd, heibio i Roberts. Neb yn codi Declan Walker, pawb yn gwybod fod e'n gallu ergydio. A fe darodd e honna yn berffaith. Mae gan Shaw, o flaen Shaw mae Taylor Fletcher, un o'i byr wôl, hyfryd, iawn, iawn, iawn. Symudiad gorau'r gêm lawr ganol cae. Mae hwnna yn odidog, mae hwnna yn berffaith. Holland di gweld Blaine Hudson. Hudson digonedd o le ganddo fo i ergydio i gornel ucha rhwyd. Bwled gan Blaine. Biwch ar y lle sydd ganddo fo, ond mi nath i hedfan i'r gornel ucha.